Dzina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa a President a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowanena iwowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi a First Lady ndi ena onse amene ali nawo, amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse. Ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and loyalty. So that's why I've come on the TV. Thank you very much to our viewers and the listeners. Zikomo, thokoza.